Brandit udah dibawa, payung udah dibawa. Nih, Neng alis udah dibengkok-bengkokin, Bang. Bibir udah dimerah-merahin begini, Bang. Kayak Dracula abis ngisep orang. Nah, pipi udah dimerah-merahin begini, kayak orang habis digebugin. Nyok, Bang. Nyok, kita berangkat jalan-jalan. Ah, apa lu kata? Kagak jadi jalan-jalan kita. Apa lu kata lu? Katanya mau berangkat jalan-jalan. Ya, Abang, Neng udah dandan dari tadi, dari jam 4 subuh, Bang. Nyampe begini baru kelar. Ah, jadinya kagak jadi dandan ini. Udah jadi dandan, kagak jadi jalan-jalan, Bang. Hah? Jadinya berangkat kemana itu berangkatnya? Ke balai desa, kerja bakti. Ah, Abang, kurang ajakin jalan-jalan, diajakin kerja bakti ke balai desa, Bang. Ah, kagak jadi Neng jalan-jalan. Mendingan begini baik. Neng kesel. Ya, Abang, Neng udah kusut begini. Ada orang begitu, salah informasi. Ya deh, alah.